Oke guys, kali ini kita mau ganti apa ini ya, klakson Honda Vario lama ya guys ya. Yang ini yang dari pabrik udah rusak, nggak jelas, kayak bunyi nggak jelas lah. Kita beli dari merek Koyo nih, Koyo. Di sini juga ada mereknya lagi, Koyo. Langsung saja kita pasang nih guys ya. Nih, kita coba. Nah, caranya mudah, tinggal copin aja ya guys ya. Kita cek suara. Mana nih klakson? Oh, ini nih. Keras banget cok, swear. Murah, keras, dan awet. Jangan lupa beli Goyo ya guys ya. nggak di endorse. Terus kemarin juga beli ini apa, hand grip Goyo. Lupa gak di videoin. Murah cok, kalau Goyo tuh murah daripada yang asli ya guys ya. Terima kasih, jangan lupa subscribe.